perkara yang disebutkan oleh Ibn Athaillah ini, kita fikir dan kita sedar pentingnya untuk kita menerima kurnia Allah seperti ini. Maka tentulah kita bersungguh-sungguh belajar berbagai ilmu, khasnya ilmu tasawuf. Di dalam ilmu tasawuf ada disebutkan, diterangkan jalan-jalan, kaedah-kaedah yang menyegerakan kita, disampaikan oleh Allah, dikurniakan oleh Allah dua kurnia zahir dan batin tadi. Dalam kuliah-kuliah yang lepas antaranya pun sudah saya terangkan berdasarkan kepada apa yang diterangkan oleh Ibnu Athaillah dalam berbagai hikmahnya. Kerana hikmah dalam kitab Hikam ni memang menyentuh perkara-perkara ini semua dan diletakkan oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam tu di sana di sini, dan kadang-kadang bila kita baca satu hikmah, maka kita akan teringat hikmah yang lain yang telah kita baca. Padahal semua hikmah dalam kitab Hikam ni ada kaitannya antara satu sama lain. Jadi berkaitan dengan masalah atau soalan, macam mana kita, apakah kaedah, apakah jalan yang mesti kita lalui. Mudah-mudahan kita dikurniakan oleh Allah seperti yang diterangkan tadi. Pertama sekali, hendaklah kita tahu memilih jalan-jalan yang menyegerakan kita sampai ke peringkat yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah itu. Hendaklah kita tahu memilih jalan-jalan yang menyegerakan kita sampai ke peringkat apa yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah tadi, menjadi hamba Allah yang taat kepada syariatnya pada zahir dan memandang Allah pada batin, atau disampaikan oleh Allah pada peringkat hakikat dan syariat. Mungkin tuan-tuan masih ingat satu hikmah yang pernah saya bacakan di sini, di mana Ibnu Athaillah kata, cara yang pertama Ibnu Athaillah kata, walakinil irkhal. Kalau disambung selalu tersasul-sasul, walakin irkhal atau walakin irkhal minal aqwan ilal muqawwin fa inna ila rabbika muntaha. Mungkin tuan-tuan tak ingat. Ibnu Athaillah kata jalannya, kaedah yang pertama, hendaklah kita tinggalkan semua makhluk. Tinggalkan semua makhluk, terus kita tuju kepada Allah. Irhal minal aqwan, tinggalkan semua makhluk, ilal muqawwin, kepada Allah yang mencipta makhluk. Ini sangat penting. Apa yang dimaksudkan tinggalkan semua makhluk terus kepada Allah? Ini maksudnya terlalu luas, tuan-tuan. Pertama sekali, macam kita ini dah tahu beribadat, tahu sembahyang, tahu puasa,
Pertama sekali, niat kita beribadat itu jangan ada yang lain daripada Allah. Niat kita beramal ibadat itu Allah saja, jangan ada yang lain. Sebagaimana yang ditunjukkan oleh para sahabat, yang diceritakan oleh Allah dalam Quran, para sahabat Nabi itu beribadat siang malam, yang mereka mahu Allah. Pergi masjid, pergi perang, pergi semayang, pergi puasa, bayar zakat, apa saja, yang mereka mahu Allah, tak ada yang lain. Alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa beribadat kepada Tuhannya Allah, yang mereka mahu Allah. Bukan senang tuan-tuan, kita rasa mahu Allah tapi sebenarnya yang lain. Jadi yang pertama, kita beribadat ni yang kita mahu Allah. Betul ke kita mahu Allah? Katalah kita semayang, cuba kita bulatkan tujuan kita ni, aku semayang ni betul-betul aku nak Allah. Ilahi anta maksudi waladhuka matlubi. Ya Allah, yang aku mahu engkau. InsyaAllah kalau kita bulatkan begitu, InsyaAllah akan membantu kita untuk mengerjakan sembahyang dengan lebih baik. Kalau lama-lama kita lakukan, tentulah sembahyang kita semakin baik, semakin khusyuk, sehingga kita dapat mencapai apa yang dikatakan iqamah solah, mendirikan sembahyang, sembahyang yang khusyuk. Barulah kita dapat berbagai kurnia daripada Allah, walaupun kita tak nampak, walaupun kita tak tahu. Barulah ibadat-ibadat lain nanti insya-Allah boleh kita lakukan dengan sebaik-baiknya, yang akhirnya nanti bila kita sudah taat, insya-Allah yang kita mau Allah, kita pandang Allah, kita tak pandang amalan kita. Karena kita beribadat mau Allah, kita pandang Allah saja. Sebab itu walaupun kita ini menjadi orang mukmin yang banyak beramal ibadat siang malam, kita tetap memandang Allah. Malahan sudah diterangkan dalam kitab Hikam tu, bagaimana yang saya terangkan pada kuliah-kuliah yang lepas juga di sini. Kalau kita beramal sebaik-baik amal, maukan Allah, tandanya apa? Kita macam tak ada amal, macam kurang amal. Pasal apa? Yang kita mau Allah, jadi kita tak pandang amal, amal macam tak ada. Dan ini sudah diterangkan, kerana Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima amal yang sebaik-baiknya, amal soleh yang sebaik-baiknya diterima oleh Allah, diangkat oleh Allah. Bila diangkat oleh Allah, maka orang yang beramal itu terasa kehilangan amal, maknanya terasa tak ada amal. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu wal amalus salih yarfa'uhu. Kepada Allah lah naiknya kalimah la ilaha illallah. Maksudnya siapa menyebut la ilaha illallah, itu berarti orang yang menyebut itu, kerohanian orang yang menyebut itu terus ada hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
la ilaha illallah. Sebab itulah afdalul zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir itu ialah la ilaha illallah. Sebaik-baik doa itu ialah la ilaha illallah. Sebab bila kita sebut saja, teruslah terhubung antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Wal amalus salih yarfa'uhu, dan amal soleh yang sebaik-baiknya itu Allah akan angkat daripada orang yang beramal. Jadi daripada sinilah tuan-tuan kita dapat tahu salah satu langkah yang perlu kita buat ialah bila kita beramal, hendaklah kita mempunyai tujuan yang bulat Allah saja. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Itu pun sudah saya terangkan. Kalau diringkaskan, la maksuda ilallah, tak ada tujuan aku kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala.